ரெண்டாவது பாபத்துல்லாவ ஏழு விடுத்தங்கள் தவாப் செய்யறது, அது ரெண்டாவது. மூன்றாவது சஃபா மர்வாவுக்கு இடையில ஏழு விடுத்தங்கள் சஹி செய்வது. Jadi kalau orang kita biasanya makan sama nasi, kalau orang India ini makan dengan roti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua, nikmat iman, Islam, kesehatan dan kesempatan. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini Akhudi, kita berada di tempat mikot, niat melaksanakan ibadah umroh yang berada di kawasan Madinah di Bir Ali tepatnya, atau yang disebut juga dengan Masjidul Khulaifah. Nah, pada kesempatan kali ini kita kembali mendampingi para jamaah umroh, dan kali ini jamaah yang kita bawa ini berasal dari India. Nah, ini sebagian para jemaah sudah berkumpul. Tadi kita udah ketemuan janjian di samping nomor 3 ini. Alhamdulillah para jemaah sudah melafalkan, sudah niat atau melaksanakan sholat. Tapi untuk melafalkan niat ibadah umrohnya ini kita akan niat di sini. Biasanya kan di dalam bis ya. Nah, itu yang mungkin menjadi salah satu perbedaan cara niatnya. Biasanya kalau jemaah umroh yang kita dampingi, kita bawa kan niat umroh di dalam bis, tapi kali ini di luar akhiyuti. Tapi kadang juga di luar ya, tapi jarang. This one gives me one time when we go in Thai, whatever, I will cut off the lot of things cannot see. You see how they do it? We all say for the guy. Come on, I go wash you. Nabaitul umrata wa ahramtu biha fatakabbalha. Mari tuan-tuan kita melafalkan niat ibadah umroh kembali untuk lebih meyakinkan, memantapkan lagi yang kurang paham bahasanya. Mari ikutin saya. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala. Niatkan dalam hati, dibaca dalam hati saja. Saya niat melaksanakan ibadah umroh dan menggunakan pakaian ihram karena Allah Ta'ala. Baik, alhamdulillah dapat dipahami jelas. Maka saat ini setelah kita melafalkan niat ibadah umroh, berlakulah larangan-larangan ihram sebagaimana yang tadi kita sudah sampaikan. Umrahunudaya kadamaigal nalegid. Mudalavadu niyat. Rendavadu Kaabatullaha yelu viduthangal tawaf seiradu. அது ரெண்டாவது. மூன்றாவது சஃபா மர்வாவுக்கு இடையில ஏழு விடுத்தங்கள் சஹி செய்வது. Nah, itu tadi akhirnya kita sudah melafalkan niat ibadah umroh selain India. Jadi separuhnya lagi ini ada yang memang Melayu ya. Jadi ini jemaah sebetulnya dari Singapura, tetapi mungkin sudah keturunan India ya. Ada sebagian yang paham bahasa Melayu tapi tak paham bahasa India, tapi ada juga yang tidak paham bahasa Melayu, pahamnya bahasa India. Makanya yang membimbing atau mutawifnya lah, atau guide-nya itu ada dua. Selain ada saya, ini ada mutawif lain ya, yang berasal dari Sri Lanka kalau beliau ini. Sekarang kita bersama para jemaah sambil menuju ke bis melafalkan talbiyah. Dan insya Allah kita akan langsung berangkat menuju ke kota suci Mekah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak.
அடுத்த மக்கள் நாங்க உம்ரா செஞ்சோம் செஞ்சோம் என்று சொல்லி அடுத்த மக்கள் சொல்ற அந்த புகழை நாங்க கேட்கணும் என்றதுக்காக வேண்டி நாங்க உம்ரா செய்ய இல்லையா அல்லாஹ். முகஸ்துதிக்காக வேண்டி உம்ரா செய்ய இல்லையா அல்லாஹ். உன்னிடத்துல முழுமையான நன்மைய நீ எங்களை பொருந்தி கொள்ளணும். Nah itu tadi Akhyuti, mungkin ada yang paham bahasanya ya, silakan komen. Nah sekarang kita ini berhenti untuk melaksanakan sholat maghrib dan isya. Ini kita tunggu di sini untuk mengarahkan antara laki-laki dan perempuan. Yang mana perempuan ke sebelah sana, kemudian laki-laki di sini. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Ini Akhyuti, kita berhenti di tempat rest area. Kita makan daging kari sama ayam. Ini semua para jemaah ya. Ini kita juga lagi makan Akhyuti. Baru ingat kalau kita lagi nge-vlog. Karena tadi sempat sibuk sih ngatur-ngatur untuk jemaah. Jadi kalau orang kita biasanya makan sama nasi, kalau orang India nih makan dengan roti sama kari, kemudian ayam bakar. Nah, jadi makannya kayak gini aku ikuti. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Alhamdulillah, ini kita sudah sampai di hotel Mekah ya, dan ini sudah disiapkan untuk makan lagi. Nah, ini kita lihat hotel Elfkindah. Ini tidak jauh ya ke Masjidil Haram, itu dia sudah kelihatan. R2 ya? R2, bukan. Oke, saya duluan ya. Oke. Ya. Ah, 5. Agak lumayan juga ya. Gak ke ujung nih kamar kita. Dan kita lihat ya, seperti apa view di Hotel Elfkindah. Bismillah. Ah, Masya Allah nih Akhyuti. Wih, luas banget nih kamar mandinya nih. Masya Allah, Masya Allah. Oke. Ini kamar mandi dan tempat tidurnya juga, Masya Allah, ini lebih luas daripada di Madinah kemarin kita ya. Artinya Masya Allah juga banyak nih ya disediakan. Oke, ini makanan kita tadi ya. Jadi disiapkan sudah, tapi mungkin kita makan setelah umroh ini. Seperti ini kamar Hotel Elfkindah ya, yang jaraknya hanya beberapa meter saja ke Masjidil Haram. 5 people, insyaallah Haji Sofi will show you all. One each person 60 riyal. It's actually $58, 60 riyal. You all have it? Yeah. Okay, alhamdulillah. Okay, man. Nasir, come on. Okay, bismillah. Inshallah. Arab, how are you? Okay. Labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Allahumma Allahumma inni inni uridu uridu tawaf al umrati umrati. Bismillah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahil hamd.
Dan alhamdulillah akhyuti, kita sudah selesai melaksanakan rangkaian rukun umroh dan saat ini saya sudah kembali berada di dalam kamar ya. Nah, ini dia akhyuti makanan yang disiapkan untuk jemaah setelah melaksanakan ibadah umroh, yaitu tawaf sa'i. Jadi kembali akhyuti roti lagi ya. Tadi saya kira nasi loh. Kemudian ada apa ya ini? Ya kayak kari juga lah. Oke, kita mungkin ini letakkan ke sini dan ini kita tuangkan di sini akhyuti. Oke, kita matikan dulu, ini sulit kalau satu tangan ya. Nah, ini dia akhyuti ya. Allah alam rotinya apa ya? Jadi satu ini ada 3 roti tuh. Roti Shanghai apa-apa gitu, cana ya kayak gitu katanya akhyuti. Allah alam, kita cobalah bagaimana rasanya. Tapi ini bagaimana rasanya? Cuman kalau dari baunya akhyuti kayak santan ya. Kayak masakan santan kalau di kampung saya. Bismillah. Gimana ya? Kayak santan ada kari-karinya gitu. Baik akhyuti, kurang lebihnya mohon dimaafkan dan jangan lupa silakan bantu dukung channel kami dengan cara like, comment, subscribe dan share, bagikan ke sosial media akhyuti sesuka-suka seperti grup WhatsApp, Facebook dan sosial media yang lainnya. Itulah ya perjalanan kita dari Madinah menuju ke Kota Suci Mekah bersama para jemaah yang berasal dari India tetapi tinggalnya di Singapura, sehingga sebagian memang tidak bisa bahasa Melayu tapi sebagiannya bisa bahasa Melayu. Nah, tugas saya yang menerangkan atau memberitahu kepada yang bahasa Melayu. Kalau untuk yang bahasa India ada juga mutawifnya atau guide-nya ya. Mungkin akhyuti ada yang paham atau mengerti bahasa mereka, silakan komen ya. Dan jangan lupa kembali kita mengingatkan bagi akhyuti yang mau mendapatkan hadiah umroh gratis, silakan tonton ini, silakan tonton video ini sampai selesai, like, comment, sertakan juga nama kotanya dan juga subscribe. Karena nanti setelah 1 juta subscriber kita akan mengundi nama-nama yang sudah sering komen. Dan jangan lupa juga nih akhyuti, follow IG kami Muhammad Sofi Awi untuk mengetahui aktivitas kami berada di Arab Saudi khususnya di Mekah Madinah. Dari Kota Suci Mekah kami mendoakan semoga akhyuti yang like, komen, membagikan dan subscribe berlangganan channel kami semoga bisa segera melaksanakan ibadah umroh dan ibadah haji. Amin. Terima kasih. Assalamualaikum.